Primeiru-Ministru orienta Embaixadora Timor-Leste ba ASEAN atu partisipa iha enkontru sira ASEAN nian no foti mós pozisaun ba interese nasionál. Embaixadora Timor-Leste ba ASEAN, Elisa da Silva, simu orientasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, molok hala'o misaun diplomasia reprezenta Timor-Leste iha ASEAN, ho sede iha Jakarta, Indonézia. Primeiru-Ministru husu ba embaixadora ne'e atu haree partisipasaun Timor-Leste iha enkontru ASEAN sira hotu, tanba no foti mós pozisaun ba interese nasionál, hodi kontribui ba ajenda ASEAN nian. Husu mós orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, durante ha'u-nia mandatu iha ne'ebá, saida mak ha'u tenke ser halo, i mensajen ne'ebé maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o mai ha'u, mak atu liga ho situasaun agora daudaun akontese iha mundu, Sua Primeiru-Ministru husu atu oinsá ha'u atu halo observasaun ka monitorizasaun ba situasaun. I depois informa ba kapitál, atu kapitál mós haree oinsá atu responde ba situasaun ne'e rasik. Tanba saida mak akontese agora daudaun iha mundu, iha Médiu Oriente, ida-ne'e afeta tebes ba situasaun rai hotu-hotu, inklui Timor-Leste mós. Liuliu enerjia, hahán, no seluk tan. Ida-ne'e maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu ha'u atu haree, depois informa mai iha kapitál, atu nune'e bele foti mós medidas ruma atu responde ba problema ka ne'ebé maka akontese. Alein ida-ne'e, Sua Primeiru-Ministru husu mós atu ha'u haree, misaun haree ita-nia partisipasaun iha enkontru ASEAN sira hotu. Tanba Sua Primeiru-Ministru fó hanoin katak ita agora sai membru plenu ona, ita tenke partisipa másimu iha enkontru hotu-hotu, i hato'o mós ita-nia pozisaun, ita-nia interese nasionál, i kontribui mós ba ajenda ASEAN nian. Atu nune'e ita la'ós de'it sai membru, maibé kontribui ativamente ba ajenda ASEAN nian. So, ida-ne'e maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu ha'u atu haree, i konta mós nafatin ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia apoiu, liuliu ita-nia preparasaun ba 2029 ne'e. Iha okaziaun ne'e mós Elisa da Silva agradese ba konfiansa ne'ebé nia simu husi Primeiru-Ministru nu'udar Embaixadora Timor-Leste ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Elisa Maria da Silva nu'udar reprezentante permanente foun Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian ba ASEAN iha loron 19 fulan Marsu tinan 2026. Embaixadora Elisa Maria da Silva nia nomeasaun formaliza liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 35/2026, hodi substitui Embaixadora Natércia Cipriana Coelho da Silva. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.